Avez-vous déjà entendu parler de la ferme Sur les traces du roi Guézo ? Votre ferme, située dans le village Fonkoumé, arrondissement de Gakpé, commune de Ouidah, vous livre ses trésors. Tomates fraîches, œufs, poulet bicyclette, huile de palme, tout ce qu'il vous faut en volaille, fruits, légumes et agroalimentaire. Top, c'est parti, faites vite vos commandes et vous serez livrés comme des rois et selon vos exigences. Sur les traces du roi Guézo, nous sommes joignables au 229 41 49 99 99. Sé ko ɖo nǔ li wɛ ɖo fí xóxó cóbɔ zomɔ wá jɔ azǎn tɔn ɖíe tó fí. Ɖo gbɛgleta fí ɔ́, nǔɖé nǔɖé jɛ́n mɛxó mǐtɔn lɛ́ɛ ko zán bó mɔ nyɔ̌ná ɖ'é mɛ, bɔ gbɛhunnukún wá zɔ́n, bɔ égbé dɛn ɔ́, mǐ yɔkpɔ́vú lɛ́ɛ sɔ́ wá ɖo nǔ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ sín le ɖu wɛ ǎ. Gbɔn daxwi énɛ́ ɔ́ mɛ ɔ́, ɖo nǔɖiɖa, ahannunu, nǔɖuɖu kpódó hwɛndomɛnúwa tɛnmɛ tɛnmɛ kpó sín ali nu ɔ́, mɛxó mǐtɔn lɛ́ɛ nɔ zán kozɛ́n, bɔ káká jɛ fí égbé din ɔ́, kozɛ́n ɔ́, sácí jɛ́n é kpo bǐ dégbédégbé a? Gbeɖé, mɛɖé mɛɖé e tunwun nyɔ̌ná e ɖo nǔ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ mɛ é, lo yí wǎn ná, bó nɔ́ zán titewungbe tɔn. BLTV sɔ́ yɛyínú tɔn, lobo sɛkpɔ́ zǐnzántɔ́ lɛ́ɛ kpódó sisatɔ́ lɛ́ɛ kpó, bó kan nǔ kpɛɖé byɔ́ yě. Mi ɖótó. Un ɖe wútu nǔ lěkɔtɔn sa wɛ nɔ jí mɛ ɖe, nyɛ ɖu gǔ wɛ. Nyɛ ɖu gǔ ɖo, un ɖu agban ɔ́ sín gǔ wɛ. Nɔ ce ɔ́ jó alɔ dó nú mì, bɔ nyɛ ɖo agban ɔ́ kɔn n'i, bó ɖo nǔ lěkɔtɔn sa wɛ. Un ɖo nǔ lɛ́ɛ sa wɛ din ɔ́, é ná ɖibla yi xwe 30 mɛ. Sín kpɛví mɛ, é ji nyɛ ɖ'é mɛ wɛ hǔn, bɔ un ɖ'é kɔn. Sɔ́ nú nǔɖěvo ǎ mɛ. Ɖ'é mɛ hun nukún ɖó ɔ́ ɖíe. Gǎnma mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, yě wó zán nǔ mɔ̌kɔtɔn. Nyɛ ɔ́, nyɛ ka yí wǎn nú nǔ e nyí a sín nǔ lɛ́ɛ ɔ́, yí wǎn ná. Hǔn un ka wá kpɔ́n káká un ɖɔ lé, nú un ka zé zɛ̌n nɔ mǐtɔn lɛ́ɛ sín nǔ xóxó, bó zé ɖó te bó ná mɔ tɛn bó ɖɔ nú mɛ ce lɛ́ɛ ɖɔ a, nǔ élɔ́ e mɛ mǐ nɔ ɖu nǔ ɖ'é mɛ xóxó ɔ́, nǔ ɖagbe e nyí, ɖó é nɔ wa ɖagbe ɖó agbaza mɛ. Mǐ ná ɖu nǔ ɖ'é mɛ bó ná ɖa nǔ ɖ'é mɛ ɔ́, wǎn tɔn yǎyá ɖě e nyí, ɖě mǐ nɔ se lě ɔ́, ça fait du bien, é nɔ wa ɖagbe nú agbaza. Donc environnement sín nǔ e nyí poterie a sín nǔ ɔ́, nǔ ɖagbe wɛ nyí, bó nɔ bló agbaza ɖó, bó nɔ ná mǐ nǔ ɖagbe. É nyɔ́ hú ganzɛ́n e yovó lɛ́ɛ zé ɖó así nú mǐ, bɔ gǎn é ɖo xíxlɛ́ wɛ káká káká bó nɔ ɖu ɔ́, mǐ nɔ tunwun fí e nɔ byɔ́ ǎ, xomɛ nú yɛ ɖé nɛ́. Mǐ ka ɖu ganzɛ́n ɔ́, énɛ́ ɔ́ argile wɛ. Argile ɔ́ byɔ́ xomɛ ulcère nɔ lɛ́ɛ ɔ́, énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ bǐ ɔ́, é nɔ tlɛ́ akpa wɛ. Hǔn, nyɛ mɔ ɖɔ lé que nǔ ɔ́, é nyɔ́. Vogbingbɔn e ɖ'é mɛ ɔ́ wɛ nyí ɖɔ jlé que alǎmɛ sín gannú énɛ́ lɛ́ɛ din ɖě mǐ nɔ zé ɖu nǔ ná ɔ́, é nɔ dó azɔn gěgé mɛ. Lo sachet énɛ́ lɛ́ɛ, alǎ, nǔ ɖě nɔ yɔ énɛ́ lɛ́ɛ wɛ nɔ kplé, bó nɔ zé bló plat ɖě lɛ́ɛ ná. Élɔ́ ɔ́ din ɔ́, élɔ́ ɔ́, dǎgbó dǎgbó mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, è ko nɔ zán. É wɛ zɔ́n bɔ è nɔ dɔ́ jǐ mɛ, é wɛ ná ɖɔ è nɔ ɖa nǔ ɖ'é mɛ, bó nɔ ɖu nǔ ɖ'é mɛ. Kɔ́gbán ɖě mǐ ɖó énɛ́ wɛ nyí mɛxó mǐtɔn e nɔ ɖa nǔ ɖ'ayǐ. Ní è ka yi ɖó ɖa nǔsɔ́nú, nǔsɔ́nú lɔ mɔ nɔ hwan, nǔsɔ́nú lɔ sɔ́ nɔ víví ganjí, é sɔ́ nɔ nǔ myá wǔ, bɔ è ɖó nɔ ɖu. Mi mɔ zɛ̌n mǐtɔn ɖě è blǒ kpó kɔ́ kpó ɔ́, nyɛ wá mɔ ɖɔ jí mɛ ɖé é ɖó valeur hú gǎn è nǐ zán ganzɛ́n, parce que zɛ̌n ɔ́, kɔ́ wɛ. Ganzɛ́n din ɔ́, a zé ganzɛ́n bó zé ɖa nǔ ná ɔ́, mi tunwun ɖɔ é ma yá wǔ klɔ́ ǎ, é nɔ jɛ ko, bɔ nɛ̌ è nɔ ylɔ́ ɖɔ, nǔ wěwé ɖé lɛ́ɛ ɖi alu mi nɔ ɖo ǎ é, ɛhɛn, é ka ɖo xomɛ yi wɛ ɔ́, é nyɔ́ nú santé mǐtɔn ǎ. Zɛ̌n ɔ́ din ɔ́, c'est bon pour la santé. É ɖó azɔn ɖěbǔ ǎ. Nɛ̌ è ka sixú hɛn kozɛ́n gbɔn bɔ é dɔ́ jǐ ɖo mɛ sí a jí ɔ́, yě kɛ nu kpɛɖé d'é wú. É dépend ɖě mɛ xɔ é zán gbɔn ɔ́, é hɛn gbɔn ɔ́. Parce que ɖě ɖo fínɛ́ din ɔ́, a ɖó ná ba xasun. Ɖě mɛ ji nɔ tɔn nɔ bló gbɔn nɛ́, ɖě nyɛ mɔ hun nukún bó mɔ ɔ́, mǐ ɖó xasun kpɛví ɖé, bɔ mǐ nɔ tɛ́ avɔ ɖó xasun ɔ́ mɛ. Bɔ din é nɔ nǔ tɔn sín ado jí ɔ́, é nɔ zé ɖó avɔ ɔ́ jí, hwenɛ́nu ɔ́, é nɔ ɖɔ jǒ ǎ. Nǔ e ɖo fínɛ́ wɛ nyí ɖɔ lé bó wlíwlí tɔn ɔ́, é wa nǔ énɛ́ ɔ́ kpɛɖé, ɖó nǔ kpɛɖé ɔ́, é ná gba alǒ é ná zɛ. Hǔn nú é nyí ɖɔ lé mǐ ná xɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn, bónú é ná mɔ tɛn bó dɔ́ ji nú mǐ ɔ́, é ɖó alɔ tɔn ɖo fínɛ́, bɔ mǐ nɔ zán. Mɛ e wá bó wá xɔ nǔ ɖo así ce lɛ́ɛ nyɔ́, nyɛ nɔ ná yě conseil. Ɖó nú a byɔ̌ Ghana sín fínɛ́ ɔ́, yětɔn nɔ nyɔ́ ɖɛkpɛ. Donc ɖěe yě nɔ bló gbɔn, nyɛ yi káká dɔ̌n bó mɔ ɖěe è hɛn è nǎ hɛn káká bónú nú má wá gba, alo nú ná syɛ́n bɔ é ná dɔ́ ji kpɛɖé ɔ́, midɛɛ yí secret énɛ́ ɔ́ tɔn. Fí e nú mǐ bló fó ɔ́, fí e mǐ klɔ́ mǐ ná tó ɖó ɔ́, mǐ nɔ bló bó nɔ tó ɖó fí ɔ́ cɛ́. Bɔ ɖěe hwɛ ɖésú ɖésú a nɔ wlí bǒ nú agbaza towe gbɔn ɔ́, nǔzínzán towe ɖě zán a ɖe ɔ́, nú a tɛ́nkpɔ́n bó wlí bǒ ná mɔ̌ ɔ́, é hɛn ná dɔ́ ji. Mɛɖé lɛ́ɛ gbɛ́ zínzán, bɔ hôtel lɔ lɛ́ɛ to zínzán din. Gannú étɔn lɛ́ vɔ́ tíin, bɔ è lɛ́ vɔ́ ɖu. É nɔ yá wǔ gba mɔ̌, amɔ̌ nya nyɔ́ tɔ́jú ná ɖě nɔ ná mɛ hunsin ɖagbe, ná ɖě nɔ dó awǔtu mɛ gbɔn. É wɛ hôtel ɖé lɛ́ɛ mɔ nukúnnú jɛ mɛ din bó zínzán. Bɔ fítɛ́ mi ka kpo ɖo hwexónu sín zɛ̌n élɔ́ lɛ́ɛ mɔ sín wɛ a jí ɔ́, mi se gbe e yě yí nú mì é. Agbǒmɛ mǐ nɔ xɔ gannú lɛ́ɛ sín. Kɔsɛ wɛ nɔ yi xɔ ɖe. Un nɔ zɔ́n ɖo Sɛ. Un ɖó grand-maman ɖé ɖo dɔ̌n, bɔ un nɔ zɔ́n ɛ, bɔ é nɔ bló nú mì, bɔ é ná mɔ tɛn bó fɛ́ wǔ. Aja Sɛ wú tɔn wɛ nɛ́. Élɔ́ din avɔ è nɔ sɔ. Bɔ fítɛ́ è ka kpo ɖo zɛ̌n xóxó lěhunkɔtɔn lɛ́ɛ zán ɖe wɛ a jí ɔ́, mɛ e BLTV mɔ lɛ́ɛ é, yě yí gbe tɔn. È hɛn è nǎ zán ɖo fí bǐ. Mɛ e ɖo bureau mɛ wɛ a, tasse lɛ́ɛ ɖo fínɛ́. Déco tɔn wɛ a, é ɖo fínɛ́. Donc nú ado ɔ́ sá tɔn, ado ɔ́ sá tɔn ɖésú ɖo fínɛ́. Acɔ́ nú alɔkpa alɔkpa lɛ́ɛ tɔn bǐ ɖe. É ɖe ka bó ɖe pot de fleur ɖě ná nɔ távo jí énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ bǐ sésé ɔ́, é ɖe. Donc é ɖe hamɛ hamɛ nǔ lɛ́ɛ bǐ. È nɔ yí gbe, è nɔ yí gbe tawun bó nɔ ɖu nǔ ɖ'é mɛ. È nɔ yí gbe bó nɔ ɖu nǔ ɖ'é mɛ. È nɔ yí wǎn ná. Ɖó non seulement è ɖɔ kɔ́ nú è ɖo nǔ ɖu ɖ'é mɛ ɔ́, è nɔ mɔ yěɖée lɛ́ɛ ɖo ayo Benɛ́ɛ tomɛ, bó nɔ se vǐví ɖěvo. Gbɛtɔ́ nǎwún wɛ kɔn nɔ wá xɔ nǔ lɛ́ɛ ɖo mi sí? Sisatɔ́ lɛ́ɛ, yě yí gbe nú mǐ. Nǔxɔtɔ́ kpa lɛ́ɛ nɔ wá. Client, mɛ nɔ wá bó nɔ wá xɔ ɖo mǐ sí bó nɔ vɔ́ sa lɛ́ɛ ɔ́, yě vɔ́ nɔ wá bɔ mǐ nɔ vɔ́ gɔ̌ sa nú yě, ɖě nɔ vɔ́ sɔ́ yi sa ɖo fí ɖěvo. Mɛ nɔ sa nǔ ɖo hôtel lɛ́ɛ, mɛ nɔ só agǔn, mɛ nɔ sa akómu, mɛ nɔ sa wɔ̌ ɖo restaurant ɖaxó ɖaxó lɛ́ɛ, yě wɛ nɔ wá xɔ plat zɛ̌n ɖě ɖɔ mi ɖe énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, plat zɛ̌n wiwi énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě lɛ́ɛ nɔ wá xɔ. Catégorie lɛ́ɛ bǐ wɛ nɔ wá. Yě mɛ e nɔ bló hwɛndo sín nǔ lɛ́ɛ wɛ a, yě mɛ e nɔ ɖa nǔsá lɛ́ɛ, yě mɛ e ɖó maquis lɛ́ɛ, mɛ e ɖo xwé gbe lɛ́ɛ, mɛ ɖěbǔ wɛ, vǐnɔ lɛ́ɛ, mɛ bǐ, yě wá, yě ná mɔ yětɔn, bó ná xɔ jɛ́n wɛ. Xó tɛ́ mi ka ɖó lo ná ɖɔ sɛ́ dó mɛ e ma ko tunwun nyɔ̌ná e ɖo kozán zínzán mɛ é ǎ é jí ɔ́, mi ɖótó. Mɛ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖo ɖiɖɔ wɛ, bónú é jɛ tó ɖé mɛ ɔ́, tó ɔ́ ná ɖɔ nú tó ɖě ɔ́. Donc dɛ̌dɛ̌ wɛ gǐ nɔ bí. Hǔn un ɖi ɖɔ yě ko ɖo mimɔ ɖó mɛ lɛ́ɛ ko jɛ tuntun jí mɛ. Yě jɛ tuntun jí bó ko ɖo nǔ énɛ́ ɔ́ bló wɛ. Femme, nyɔ̌nu lɛ́ɛ, yě nɔ wá bó nɔ ɖɔ: "Ah, un nɔ mɔ é nɔ jló mì." Donc nú a ɖɔ nú yě bó proposer nú yě ɔ́, yě nɔ yi bló essai. Éyá yě nɔ lɛ́ kɔ wá. Donc nǎ ɖɔ nú yě kpowun ɖɔ lé, yě ní má cí gǔdo ná ó, yě ní wá. É tɛ nyí ɖokpó géé ɔ́, yě ná yi, bó ná yi zán, bó ná kpɔ́n ɖě é ná wa nǔ énɛ́ ɔ́ nú yě gbɔn ɔ́. Fí ɖě mǐ nɔ wá mɔ wǔvɛ́ sise ɖ'é mɛ wɛ ɖɔ jɛ́n mɛ ɖé. Ényí jǐ ɖo jija wɛ ɔ́, axi ɔ́ nɔ fá kpɛɖé. Kabǐ souvent, mǐ mɛ ayɔnu lɛ́ɛ ɔ́, mǐ blá nu ɔ́, carême mɛ é wɛ nǔsisa nɔ, é nɔ couper kpɛɖé.